Kegondang dia. Aku begini karena dia. Pak Haji Jalam ini luar biasa nih. Bu, mantap. Ya Allah, ini termasuk abang aneh nih. Abang. Ini abang aneh jadi termasuk keluarga juga. Keluarga kok lain tampangnya? Ya beda, yang terawat sama nggak terawat. Dari kompor juga udah beda kompornya. Ini beranak di rumah sakit. Kalau saya kan di sablon, Di sablon. Berat jadi, rek daus gitu. Bang Daus, terima kasih bisa hadir. Iya, mau adik sendiri ngomong abang. Kan lu udah pakai jawara. Nih cerita sedikit. Iya. Jadi ibunya Bang Daus ini sama ayah saya ini kakak adik. Waduh. Iya. Jadi ibunya Bang Daus tuh adiknya ayah saya. Ini. Oh. Gitu. Jadi sepupu. Saya ini sepupu sama Bang Daus. Bersyukur, Tahu bersyukur. sepupu Apa tuh? yang jadi kepompong dulu dari kepompong. Itu kupu-kupu. Kupu-kupu. Wah, jangan jongkok kayak gitu, Pak. Apa Bang? Teman saya jongkok begitu pas nunggu nak berkat mulu di bawah. Saya bangga banget sama abang saya. Iya, pasti. Salah satu orang terpenting juga. Orang Betawi lagi. Orang Betawi. Iya, senator. Beliau juga anggota juga. Anggota apaan? Hah? Anggota apa? Anggota keluarga. Oh, anggota keluarga. Iya. Jarang orang Betawi tapi mempunyai gelar profesor dokter. Tepuk tangan. Ini. Masya Allah, luar biasa. Beliau juga anggota DPD. DPD DKI. Dapil Jakarta, luar biasa yang ikut melestarikan kebudayaan Betawi. Siapa lagi kalau bukan Nah. kita? Iya kan? Iya.